Хӑлха ҫаккишӗн хӑлха чикки Чӑваш академи драма театрӗ хӑйӗн черетлӗ 101-мӗш сезонӗ уҫӑличчен сцена ҫине ҫӗнӗ спектакль кӑларчӗ. Юрӑллӑ-ташӑллӑ камитри сӑнарсен историйӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш ҫулӗсенче Мускавра пулса иртет. Спектакльти тӗп герой Анатолий Экипажев. Вӑл ниҫта та ӗҫлемест, хӑйне ыттисенчен уйрӑмрах тесе шутлать. Тӗрӗссипе вара пуш параппан ҫапни ҫеҫ пулса тухать. Мӗншӗн ӗҫлеместӗр эсир? Ӗҫе кӗме хавас та эп, йӑпӑлтатмашкӑн кирлӗ. Каларӑм та вара! Куракана хаваслӑ кӑмӑл, вот ӗҫ хыҫҫӑн килсе кӑштах вот канас, кулас, пӑртак шухӑшӗ те пур, паллах, мӗншӗн тесен тӗп сӑнарӗ кунта унӑн пурнӑҫ ҫине хӑйӗн тавракурӑмӗ ун, вӑл вырӑсла каласан либерал тет хӑйне, питӗ ҫӳллӗ шайри интеллигент тесе, хӑйне питӗ ӑслӑ тесе шутлать. Эпир водевиллӗ жанрпа лартас терӗмӗр ку пьесӑна. Водевильпе кӑна хӑҫан та пулин лартнӑ-ши, ӑна пӗлместӗп. Спектакльти ӗҫ-пуҫ ҫав тери хӑвӑрт пӗр кунта пулса иртет. Кураканӑн тунсӑхлама, шухӑша кайма вӑхӑт ҫук. Мӗн пуҫланса вӗҫне ҫитичченех юрӑпа ташӑ хуҫаланать сцена ҫинче. Водевиль жанрӗн хӑйне евӗрлӗхӗ ҫакӑнта палӑрать те. Эп ҫак спектакльте Евгений Николаевич Ананасов, вӑл искусство ӗҫӗсен консультанчӗ кунта. Роль килӗшет мана, мӗншӗн тесен вырӑсла каласан мана характерный образсем килӗшеҫҫӗ. Ман ҫак спектакльте как раз характерный образ. Эп унта ӳсӗр. Мана хама килӗшет. Эп хам пӑхса ларап, хӗрринчен хам тухман чухне хам та кулса ларап. Валентин Катаев пьеси тӑрӑх лартнӑ водевиль пурин туйӑмне те ҫӳле ҫӗклерӗ. Артистсем те, куракансем те килӗсене тулли кӑмӑлпа саланчӗҫ. Надежда Зубкова питӗ килӗшет выляни. Паян вӑл хӗрне вылять. Театрсене ҫӳреме питӗ юрататӑп. Час-часах ҫӳретӗп. Премьерӑсене пӗрмаях килетӗп. Спектакль килӗшет, артистсем вылянисем те килӗшеҫҫӗ. Чун канать, чун тулать. Спектакль питӗ килӗшрӗ. Мӗнле кӑна рольсенче вылякан артистсем питӗ маттур. Хӑйсен ролӗсем питӗ лайӑх выляҫҫӗ. Илӗртӳллӗ. Ҫывӑх пулсан час килме тӑрӑшас килес килет. Спектакль интереслӗ, артистсем лайӑх выляҫҫӗ. Чӑваш театрӗ пире чӑвашсене вӑй парса тӑрать. Вот отпуск вӑхӑтӗнче ҫак театра хыҫҫӑн эпир тепӗр ҫур ҫуллӑха пире тӑванлӑх туйӑмӗ вӑй парать. Хӑлха ҫаккишӗн хӑлха чикки спектакле черетлӗ хут юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче пӑхма май пулӗ. Сӑмах май, ҫӗнӗ сезон пӗр кун маларах уҫӑлать. Ҫулталӑк вӗҫлениччен вара Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ тата икӗ премьерӑпа куракансене савӑнтарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков.